Салам Ӏалайкум. Эгилшин боккхачар, цхьа хаттар дар са дала дезаш. Дингахьа мел чӀоагӀа сага дин дале, мел чӀоагӀа дийша саг овле, масса хул. Из мишта мала тайпа саг вале, цу сагага кхайка мегаргвий, нагахьа санна саг йиххе веце, из гаьна вале, из хозаш веце. Кхайка могаргда дийцар жайнашка, Ӏалайхи ссалату вассалам, Мухьаммад пайхамар сваьнна цох. Ший вӀаштӀехьадолча жоп дас. Баркал. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. ХӀанз тахан хьадайта хаттар да. МоллагӀа волаш вола цхьан сагагара, дика саг хулийла из, пайхамар хулийла из, Даьла вели хулийла, пайхамара асхьабашта юкъера саг хулийла, салафашта юкъера воккха имам хулийла, е Даьла малейкашта юкъера малейк хулийла. Башха дац-кх, АллахӀ воацаш, моллагӀа кхы а кхы болаш бола цун кхолламашта юкъера, цун лаьшта юкъера цхьа лай ва. Из йиххе волча хана-м, понятно, дӀакхайка хьо цунгара, орц деха, бӀаргагуча хана. Вот из йиххе а воацаш, из гаьна волча хана цунга дӀакхайкаре, цунгара орц дехаре, цунгара гӀо дехаре, мегаш да, мегаш дац, керастал да, керастал дац, аьнна хьадайта хаттар да тахан сога цхьан зӀамсаго. ХӀана аьлча дуккхача наха хьахет, веннача сагагара орц дехар керастал да, дӀа жӀарга Ӏибадат дар санна да, динчунгара мег аьнна. ТӀаккха из Ӏаламнаха шубхӀа оал-кх цох, да, е белггала хьадоагӀаш дола хаттар, шоллагӀа дола хаттар из да, и да, путаница яхаш йола хӀама я. Из нах кегабеш дола хӀама. Из хаттар эттар, из хьарам да яхаш дола из хаттар эттар Ибн Таймият ва, Дала къахетам болба цох. Цо-м ший жайнашка хьа МажмуӀ аль-Фатава яхаш цхьа жай да цун доккха, цо ший яьккхача хана цо тийна жопаш хьагулдаь. Цу чу цкъа керастал да аьннад цо, цкъа хьарам да аьннад цо, цкъа мег аьннад цо. Но амма бакъда цу хана-м цун Ӏаламнаха духьала а яь, кӀезига цун моттиг дӀакъайлай, цул тӀехьагӀа из Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб хьаэттача хана, хӀанз ваххабизм яхаш йола группа хьаяьй-кх цо. Шоаш ба шоаш шайх аль-ВаххӀабийя аьнна цӀи тиллар, Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб аьнна да, аль-ВаххӀабийю аьнна фамили я из, группа цӀи я из. Кхы цар шоаш отрицать деш йола цӀи яц тахан ваххабизм совгӀар яьнна, да, цхьа кӀезига во цӀераш царна ӀотӀатехкандаь дац ала гӀерташ, цул тӀехьагӀа салафизм яхаш йола цӀи оттаяьй цар. Бе яц, لا مشاحة في الاصطلاحات، العبرة بالمسميات لا بالأسماء яхаш, Ӏаламнаха ши правило я. МоллагӀчар шоай цхьан группа цӀи тилла мег, термина запрет яц. А моллагӀа цӀи тиллай аьнна, хьа действиешка хьежжа мара дац шариӀата хьукм. ТӀаккха цул тӀехьагӀа Ибн Баз, Ӏусаймин, тахан волаш вола доктор Фавзан, цул хьалха Албани, цар йихерча сагагара орц деха мег, йихерча сагагара орц деха мег. Цунна хьаде могаргдолаш дола хӀама. А гаьнарча сагагареи веннача сагагареи из Ӏа дийхача, кафир хул хьо, ширк даьд Ӏа. ХӀана аьлча АллахӀ воацача кхычунга кхайка йиш яц цох. Фактически къамаьл шоайна духьал ма дий. Йихер вар АллахӀ ва. Цар хьадоаладеш дола далил ма дий, Даьла воацача кхычунга кхайка йиш яц хьа яхаш, деций? Да. Даьла воацача кхычунга обращени е йиш яц хьа ма йоах цар. Даьла воацача кхычунга обращени Ӏа еш хилча, из обращени дӀахозаш волаш вола йихерча сагага мара йиш яц хьа, из Ӏадатага дийна а хила веза. Обращени яхар хитӀаб оал цох Ӏарбаша. Просьба яхар цунгара цхьа хӀама, нидаъ оал шоллагӀа, дӀакхайкар. Просьба оал хӀама хьадехар. ТӀаккха Ӏибадат дара юкъ ма вий, АллахӀ мел воацача кхычунна, йихер вар, гаьнар вар, дийна вар, веннар, малейк, пайхамар, цхьаннена Ӏибадат де мегий хьо аьнна, хьо шек ваьлча, тӀаккха кафир ва хьо. ТӀаккха цудухьа цар хьакхоллаш дола аяташ ма дий: «ولا تدع مع الله أحدا», АллахӀ воацача кхычунга ма кхайкалахь. Йихер вар АллахӀ ва. «إياك نعبد وإياك نستعين», хьона мара Ӏибадат де бокъо яц АллахӀа. АллахӀагара мара гӀо деха йиш яц. Йихер вар, дийна вар АллахӀ ва. Аз иштта хьанех дешаш болча наха хьал простой вопрос да шоана. Цу духьашка венна саг валар яхар-м, смерть яхар-м фу аьннад, укх цӀагӀара дехьа цӀагӀа дӀачувалар яхар оал цох. مفارقة الروح من الجسد. ШахӀид дийна ма вий каш, пайхамар дийна ва каш, сиддикъ дийна ва, хӀана аьлча من النبيين والصديقين والشهداء, йоах Дала. Пайхамараши, сиддикъаши, шахӀидаши аьнна кхо категори оттаяьй Дала Къуръан чу. Эггара лакхагӀа пайхамараш ба, шоллагӀа сиддикъаш ба, кхоалагӀа шухӀадааш ба. А шахӀидах йоах Дала: ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. ШахӀид веннав ма ала, шахӀид дийна ва шоана каш. А шахӀид дийна хилча цул лакхагӀа категори латт сиддикъ, тем более дийна ва хьа, Даьла вели ва хьа сиддикъ. Пайхамар тем более дийна ва хьа. А хьадисаш хьадоагӀа хьа пайхамараш дийна ба аьнна. Хьал цхьаькха простой вопрос да шоана, пайхамар сигала воаккхаш бийсан, берригаш пайхамараш цунна тӀехьа ламаз деш лаьттаб Байтул-Мукъаддасе. Из массане къоабалдеш да. ТӀаккха цу духьашка вай бусалба нах да, вай теш кашарча хӀамах. Цу каша юхе дӀатӀавахача фу оал Ӏа? Ассаламу Ӏалайкум, са воша, оал-кх Ӏа. Ассаламу Ӏалайкум, са да, оал Ӏа. Кхайка хьо цунга, обращени яьй Ӏа цунна. Цунна дӀа а хоза из, цо юха а дерзаду просто, хьона хезац хьа. ХӀана аьлча вай чу долча Ӏалама я из проблема. ТӀаккха АллахӀ воацача кхычунга, веннача сагага обращени яр керастал хилча, цига Ӏа еш йола обращени керастал ма хуларий. ТӀаккха цудухьа вай фу йоах? АллахӀ воацача кхычунна Ӏибадат де мег аьнна саг кафир ва. Хьехар хулийла из, гаьна хулийла, пайхамар хулийла, малейк хулийла. Цудухьа Даьла воацаш кхыча кхолламий цхьа хӀама кара дац. Боккхача пайхамарий дац, боккхача малейкий дац, боккхача овлияий дац, шахӀидий дац, асхьабий дац. Цхьа хӀама кара дац цар. Цхьа хӀама кара да яхаш вола саг кафир ва. Амма бакъда дийна нахаи байна нахаи юкъе къоастам беш вар вий, опасно я цун положени чӀоагӀа. ХӀана аьлча цо фу ду, ялаш дийнашта наьха хӀама кара да аьнна, ший незаметно вопрос уццан дийша сага цхьа хӀама кара долаш санна, тӀаккха ахӀлу бидӀа болаш бола муӀтазилаташта этта вопрос да из. Кара да-кх дийнашта сага хӀама аьнна. Из венна сагага мегац, дийна сагага мег орц деха яхар вий. Ширка гаргагӀа ва из, хӀана аьлча дийнашта наха Ӏадатаца дистадаста хӀама кара долаш санна оттаду цо. Вайна дезар из дац, вайна дезар да шарӀано фу йоах, бусалба дино фу йоах. Веннача сагага обращени е йиш йий хьа? ХӀанз тахан Даьла Элчанга, صلى الله عليه وسلم, дийна а волаш, из юхе волча хана вай еш хинна йола обращени е йиш йий хьа цунгара? Ӏаламнаха: الاستمداد، التوسل، الاستعانة، الاستغاثة، الاستشفاع، التشفع оал цох. Даьла Элчанга обращени яь, цунга цхьа хӀама дехар, хьайна дуӀа де сона, Везан Даьла, Даьлагара вех со, алар. Дийна волча хана цар яхача тайпара. Даьла Элча, орцагӀвала сона, Даьлагара вех со, алар. Йиш я, йиш яц? Вот из вопрос да-кх вайна дезаш дар. ТӀаккха цига дӀатӀадаха деза вай цу Даьла Элчан тхьовра шариӀат цо хьаоттача хана фу аьннадар цо ше. Простой вопрос да-кх, ламаз деча хана: «السلام عليك أيها النبي», оал каждый саго, аттахьият дешача хана. Кхайкар хьо цунга, обращени йир Ӏа. Диъ мазхӀабо соцадаь, прямым текстом хьадисашка хьа а доагӀаш, Ӏумар ибн ХаттӀаба минбара чу асхьабаш багӀаш хьийха текст ма йий хьа из. Цу чу обращени йоагӀа хьа, кхайкар доагӀа хьа. «السلام عليك», хьога салам лу аз, «أيها النبي», ва пайхамар, яха. Дийначул тӀехьагӀа, венначул тӀехьагӀа, юхе волча хана, гаьна волча хана цхьатарра обращени я вай цунга. Керттера ма дий из обращени, харцахьа ма яхий вай. Ер да из, вож да из яхаш кхы дӀа-хьа вула везаш дац-кх. Простой вопрос. Даьла воацача кхычунга дӀакхайкав хьо. Из да вайна дезаш дар. ТӀаккха цхьаькха вопрос да-кх вайна латташ: тахан пайхамара каша дӀатӀа а ваха, цунгара хьайна дуӀа деха йиш йий Ӏа? Я РасулаллахӀ, Даьлагара гешт дар деха сона ала йиш йий хьа, или ала йиш яц хьа? Веннав из, дийна волча хана ала йиш яр, венначул тӀехьагӀа кара хӀама хилац, дийна волча хана кара хӀама дар Ӏа яхе, дийнача сага кара хӀама да яхаш Даьла новкъост ма веттий Ӏа. Вай ма яхий, дийна волча хана Дала цунна пурам деннадар, венначул тӀехьагӀа пурам юхадаьккхадий? Даьккхадац. Даьккха доацарг хьахайташ Къуръан аят да. Къуръан чу йоах Дала, أستعيذ بالله: «ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما». МоллагӀа йолча хана чухь са лаьш къинош даь, цул тӀехьагӀа хьо волча хьа а баьхка, иштта хьайоах Дала, хьо волча хьа а баьхка, Даьлагара гешт дар дийха шоашта, Ӏа царна Даьлагара гешт дар дийхе, аз царна гешт дергда. ТӀаккха пайхамар волча хьавар хул хьо, дийна волча хана, венначул тӀехьагӀа аят да, Хьо дийна мел волча хана аьнна, хьабелгалдаь а дац, карт теха а дац. ТӀаккха цул тӀехьагӀа пайхамара каша юххе дӀа а ваха, цу метташка: «Я РасулаллахӀ, сона Даьлагара гешт дар дехалахь», ала йиш я хьа. ТӀаккха керттера дар да-кх вайна, элчан асхьабаша хӀана яха дац из, яхад дер? Из ма дий вайна дезаш дар, из элчан асхьабаша яхад из. «Мусаннафу Ибн Аби Шайба» яхаш жай да. Ибн Аби Шайба воккха хьафиз волаш, имам Бухаречун моллашта юкъе чу а воагӀаш, имам Ахьмад, Мусаннаф Ибн Аби Шайба, хьадис Ӏилма тохкаш вола имам волаш, салафи имам ва ер. Хьо салафит хила вале, укхо яхар де деза. Цун жай да, около 40 тысяч хьадис чу доагӀаш. ХӀанз цу чу хьадоаладаьд цо шестой том, 359-я страница, 31 993-й номер йолаш хьадис да. Хьадису Малику Дар аьнна хезад из, Малику Дар табиӀинех саг ва. Цо шийна бӀаргадайна хӀама хьадийцад Ӏумар ибн ХаттӀаб халифат волча хана. Цу хана йокъал этта цхьа зама хиннай. ТӀаккха цига чу йоах цо: «أصاب الناس قحط في زمن عمر، فجاء رجل إلى قبر النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: يا رسول الله، استسق لأمتك، فإنهم قد هلكوا». ТӀаккха дӀаьха ӀодоагӀаш хьадис да. Пайхамара заман чухь цу каша тӀа хьатӀавена, цхьа къамаьл хьабелгалваьв из, пайхамара асхьабех саг ва из, Билал ибн ар-Рибахь ал-Музани яхаш. Цо йоах: «Я РасулаллахӀ, йокъал эттай чӀоагӀа, боккъал хьай уммата догӀа деха Даьлагара». Тхьовра шоаш дийна болча хана оалаш хиннача тайпара аьннад цо из. Даьла Элча дӀа а кхелха, Абу Бакр дӀа а кхелха, Ӏумар халифат волча хана. ГӀанахьа пайхамар бӀарга а вайнав цунна. Цо хьадийцад из гӀа цул тӀехьагӀа, цудухьа хов вайна. Пайхамара аьннад цунга: «Кхаъ ба хьога, догӀа делхаргда шоана. Но Ӏумар волча дӀа а вахе, ер мо моттиг нийсъелча мел ма хила ала Ӏумарга». ТӀехьагӀа дӀа а ваха, берригаш асхьабаш бахаш дӀадийцад цо: «Пайхамара каша тӀа вахавар со. Цу метташкара вайна догӀа дийха, орц дийхадар аз цунгара. Сийсара гӀанахьа бӀаргавайра сона, догӀа доагӀаргда аьлар вайна, хьога мел ма хила, йоахар цо. ТӀаккха хаьттад цо, цхьа риваятага хьадоагӀа, мел яьй аз? Де, хьогга истискъа оал вай цох, догӀа деха нах арабаха безаш вар хьо. ТӀаккха умма метта нийсъелча догӀа деха нах арабаха. ТӀаккха сразу догӀа деха нах арабаьха, цига цхьаькха дуӀа даьд пайхамаро, веза-воккха хинна вола Даьла, пайхамар тхона юкъе волча хана. Веза Даьла, пайхамара духьа да, оалар оаха. Пайхамара даь-воша Ӏаббас ма вий тхона юкъе, Ӏаббаса духьа да из. ТӀаккха цхьаболча Ӏаламнаха йоах, Ӏумаро Ӏаббасагара гӀо дийхадар, пайхамар дӀакхелхачул тӀехьагӀа, цудухьа йиш йоацандаь. Укхаза каша тӀа хьатӀавена гӀо дийхадар пайхамаро, из могадаь, кхы пайхамар воацачунгара из мегаргда хьахайта. ТӀаккха Ӏаббасагара гӀо дийха дацар цо, Даьлагара кхайкача ма оалий из, Веза Даьла, жоп да тхона, Ӏаббаса духьа жоп да тхона, укхунна деза хьона хий мара, мича йоах цо. Пайхамара даь когаметта саг вар ер, хьогвеннав хьона тхо сенна. МаллагӀа хӀама дехар оал цох, цунга дика хьекхеташ да. Но керттера фуд, Элчан асхьабаш пайхамара каша тӀа баха, тхьовра дийна болча хана шоаш оалаш хиннача тайпара яхад. А пайхамара каша дийна ва, ва дер. Вай Ӏамалаш дӀахьокх цунга, хьокх дер. ХӀана аьлча хьадис хьадоагӀа, сахьихь долаш цхьаькха: «إن لله ملائكة سياحين يبلغون عن أمتي السلام». Лаьтта лелаш малейкаш да, са умматах болча наха сога салам долаш, сога салам хьаоал, каша юхе оттадаь малейк да, лаьттан букъ тӀа мел долаш дола сага оаз дӀахозаш, моллагӀа волча саго салам делча, хьанехк даьлча салам деннад хьога оал. А цхьан малейка хозаш дола хӀама пайхамара тем более ма хозий. ТӀаккха цох фу оал, хӀанз мишта хоз цунна из, Дала хозийт цунна из. Любой цхьа антенна ӀотӀабехача, о Даьла, лаьтта мел вола къамаьл хьа ма лаций хьона. 360 канал хьа ма лаций. Сенна Дала ду из иштта. «حياتي خير لكم تحدثون ويحدث لكم، ووفاتي خير لكم تعرض علي أعمالكم، فما رأيت من خير حمدت الله، وما رأيت من شر استغفرت الله لكم». Со шоана юкъе дийна волаш аз йоаккхаш йола ха шоана диканна я шоана, йоах пайхамаро. Шоана юкъе нийсденна хӀамах сога Дала хьаоал хьукам, аз шоана дӀабелгалду. Со венна ха а шоана диканна я шоана. ХӀана аьлча оаш мел деш дола хӀама сога хьахьокх Дала, дика хӀама нийсдолча АллахӀа хоастам беш, шо цу тӀа латтар дех аз, шунгара во хӀама, къинош гуш лелхача, шоана гешт дар дех аз, каша чухь волча хана шоана гешт дар дех аз. Пайхамаро шоана гешт дар дехе, тӀаккха пайхамаргара хьайна гешт дар дехар. Пайхамаргара гешт дар дехаш хилча, обращени ю Ӏа, гӀо дийхад Ӏа цунгара. Цхьан частагахь деха мегаргья хьа гӀо, юхе мел цхьан частагахь де мег хьона гӀо. А гӀо хургдий хьона, хургдеций, Дала хьалой. Это уже второй вопрос. Вайна дезар первый вопрос ма мичад, Е цхьан саго гӀо дийхача, фу йоах цунга шариӀато, могадда, могадац. Иштта моллагӀа хьашт нийсденнача хана из гӀо деха мегаш хилар хьахайташ. ХӀанз аз Ӏадийца далилаш достаточно да шоана. Хьаькъал долча сага, Даьлах тешаш волча сага. ХӀана аьлча вай фу йоах, Даьла воацача кхычунгара гӀо деха йиш яц. Ер ва из гӀо хьадеш вар яхаш. Йихерчунгара деха мегар, цхьаннегара гӀо деха йиш яц Ӏа оале, йихерчунгара Ӏа гӀо дийхача кафир ма хуларий хьо. Йихерчунгара гӀо деха мегаргда хьа ма оттадаьдий вайна. А йихерчунгара санна, цу йихерчунгара хьа деха йиш йолаш дола гӀо де, гаьнарчунгара деха йиш я хьа иштта. Венначунгара деха йиш я хьа иштта. Малейкагара, пайхамарагара деха йиш я хьа иштта. Хургдий, хургдеций? Яхар фу аьлча, Дала хулте. Акхаргара санна деха йиш я хьа, Дала пурам денна де. Иштта оттадаьд Дала, бахьанах хеттад вай дунен чу мел долаш дола хӀамаш. ХӀана аьлча ваха-ваха дӀа латташ дола хий да хьона. Из хий Ӏочумелча мара хьогал дӀаялац хьона. Везан Даьла, хьогал дӀаяккха са яхаш хьо ваьгӀав аьнна пайда дац. Мишта яккха еза Ӏа Дала хьайна хьаденна долаш дола хий хьаийца, بسم الله الرحمن الرحيم аьнна. Из хий дӀа а менна, алхьамдулиллахӀ, хоастам ба хьона хий далара, Везан Даьла, укх хига сога хьогал дӀаяккхийталахь яха деза. ХӀана, тӀаккха дӀайоаккхийт хьона из Дала. А Дала хьона хьогал дӀа ца йоаккхийте, Ӏа еррига бошка хий дӀа мале, хьогал дӀаяргьяц хьона. Хица хьогал дӀайоаккх ше яхар кафир ва хьона. ХӀана, АллахӀ воацача кхычо зе, пайда бе йиш я, Даьла новкъост ва яхаш санна хул из. Цудухьа из оагӀув мара яц шоана, из простой вопрос да шоана. Цхьаькха масса болча Ӏаламнаха хьакхоллаш хьадисул баб оал вай укхунах, е орц деха мегий, мегаций, кхыча сагагара хьайна гӀо деха мегий, шафаӀат деха мегий, кхайка мегий, обращени мегий яхаш дола вопрос дий, йихе вале, гаьна вале, дийна вале, венна вале. Из мегаргда хьахайташ доагӀаш дола хьадис оал цох, хьадисул аӀма, бӀаргаш дайна саг пайхамара тӀа а ваха гӀо дийхача хана цо цунна хьийха текст. Вайна кертера дар, цо бӀаргаш дайнаш волча саго хьадаьр дац. Цо хьадаьр дац вайна кертера дар. Из дийна волча хана ма ваха варий пайхамар волча, йоах цо. Но кертера дар да вайна пайхамаро цунна хьийха текст. Е дуӀа делаш оаш къематди хьадаллалца аьнна. Хьадис хьадийцар имам Ахьмад ва, Муснада чу. Хьадис достоверный да. Цул тӀехьа Тирмизечо дийцад хьадис хьа. Имам Насаичо дийцад хьадис хьа. Цар массане мичахьа кхолл из? Ибн Маджахо дийцад: «باب ما جاء في صلاة الحاجة». МоллагӀа цхьа хьашт нийсденначул тӀехьагӀа цигача ламаз даь дешаш дола дуӀа. Е дуӀа дешар суннат хилар къематди хьадаллалца. Укх тайпара метта нийсъелча по сунне хьо хьавоале, е дуӀа де деза хьа, йоах хьога Ибн Маджахо. Е масса болаш бола суннат Ӏамал дийцача наха хьадис сахьихь да, лаьттан букъ тӀа саг башха ваьнна вац. Цудухьа Фатавал Кубра Ибн Таймията тӀехьа, третий том я цун Фатавал Кубра чу, 276-я страница, цигача йоах цо, е дуӀа укх тайпара текст дешар дий, суннат да, йоах цо. Суннат да. А керттера ма дий вайна цу текста юкъе фу доагӀа. Текст ер я: Ӏусман ибн Хьаниф, пайхамара асхьабех саг ва, цо йоах: «أن رجلا ضرير البصر أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ادع الله أن يعافيني. قال: إن شئت دعوت لك، وإن شئت أخرت ذاك فهو خير. فقال: ادعه. فأمره أن يتوضأ فيحسن وضوءه فيصلي ركعتين ويدعو بهذا الدعاء». Пайхамара хьатӀавера, йоах, цхьа бӀаргаш дайна саг. Цо аьлар: «Я РасулаллахӀ, Даьлагара бӀарг са хьада ала са». Ше, Везан Даьла, бӀарг са хьада са ца оалаш, пайхамарга санна, йоах цо, хьатӀавена: «Я РасулаллахӀ, Ӏа ала цунга из хьада». ХӀана? Даьла Элчано аьлча Дала хьалургда. Иштта вайтав из Дала. Цох оал из орц дехар, укхунгара шафаӀат дехар оал вай, кхайкар яхар из да из: «Я РасулаллахӀ, Ӏа деха сона из, сога сайга ца дехийташ, хӀана аьлча сона лургдац цо жоп, может быть. А хьона сразу лургда цо жоп». Иштта вайтав из Дала. Из яхилга мара дац из. А пайхамар, понятно, цул тӀехьа пайхамара асхьабаш, боккхий овлияаш, шахӀидаш, царгара санна дех Ӏа, цун варисаш боландаь. «وعلى الوارث مثل ذلك». Укхун вариса а иштта деннад Дала дикаш. Укхун деннача тайпара сел чӀоагӀа денна деце, хӀана, укхун болх продолжать беш латтандаь. Цудухьа мара дац аз вокхаргара. Цига цунга аьннад пайхамаро: «Хьо раьза вале, аз дехаргда да. Хьалургда Дала бӀаргий са. Но Ӏа сабар дой дикагӀа да хьона, хӀана аьлча бӀаргашта дайначул тӀехьагӀа сабар де, раьза а хинна дӀакхалхачоа ялсмале, сона бӀаргий са хьада ала Даьлагара». Цига пайхамаро сразу дуӀа даь дац цунна. Пайхамаро цу моча наха цхьайолча хана бӀаргашта кулг ӀотӀахьакхача хьаметта ихад. Но къематди даллалца цу тайпара моттиг нийсъелча фу де деза вай, никъ хьийхаб цунна пайхамаро. Цунга йоах пайхамаро: «Вале, дӀа а вахе, ламаз ийце дикка. Ши ракаӀат суннат ламаз де, хьай ламаз даь ваьлча, е дуӀа дергда Ӏа. Хьа ле текстах дуӀа хьаде, йоах вайга Дала, хьайна моллагӀа цхьа хӀама эшача хана. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة، يا محمد، إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه فتقضى لي، اللهم شفعه في وشفعني في نفسي. Ӏа ала, йоах пайхамаро: Веза воккха хинна вола Даьла, хьога дех аз. Даьлага дехаш ва хьо, اللهم ма яхий. Ва Даьла, хьога кхайк со, хьога дех аз. Хьа къахетама пайхамар ваь Ӏа вайта Мухьаммада духьа хьогара дех аз. Ва Мухьаммад, орцагӀвала сона. Са хьашт АллахӀагара хьадеха, Дала из кхоачашдергдолаш. Везан Даьла, Мухьаммада шафаӀат къоабалде, цо сона деш дола. Са сай шафаӀат къоабалде, аз деш дола. Хьада са бӀаргий са. Иштта ала, йоах цунга пайхамаро. Иштта ала, аьлар цо, вирза а вирзар из. Укхаза керттера дар ма дий: «Ва Мухьаммад, орцагӀвала сона, Даьлагара веха со», йоах цо. ТӀаккха ер дуӀа къематди хьадаллалца дар суннат да любой метте, цудухьа ахӀлу сунна болчар шоай жайнашка хьакхийллад из, тхьовра мазхӀабаш хьадоладалалехь кхы меттел долаш дола хьадис жайнашка. Хьа ашӀарият хьаболабалалехь, шафиӀият хьаболабалалехь, хьадис жайнашка. ТӀаккха диъ мазхӀаба Ӏамал боагӀачар суннат да аьнна хьашт ламаза юкъе хьайоалаяьй ер текст. Ибн Таймията тӀехьа, Ибн Таймият бархӀлагӀа бӀаьшере хинна Ахьмада мазхӀабах цхьа саг мара ма вий просто. Даьла элча вац шоана Ибн Таймият, гӀарца ма кхеталаш. ТӀаккха ер кхоачам ба, кхоачам ба, цул тӀехьа асхьабаша использовать даьд из, цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ хьадис хьадоагӀа, валлахӀи, асхьабаша из леладаь ца хилча, тоъаш да вайна из. ХӀана? Общий правило массане къоабалъяь. Даьла элчано цхьан сага дуӀа хьийхарий, цхьа тасбихь хьийхарий, диъ хӀама охватить ду цо. يعم الأشخاص والأحوال والأمكنة والأزمنة, оал Ӏаламнаха. Лаьттан букъ тӀа мел волча сага касаться деш да из. В любом положении, в любом метте, къематди хьадаллалца. Запрет, цул тӀехьа запрет яь мел йоацача хана, запрет яь ярий цу дуӀа? Яь яц. А цу дуӀа чу пайхамарга обращени йоагӀа, пайхамарга кхайкаш ва хьо, цунгара орц дехаш ва хьо. ТӀаккха, значит, керттера дар фуд, значит, орц дехар мегаш да-кх общем. Венначунгара, гаьнарчунгара, дийначунгара, юхерчунгара санна запрет яц из, цхьан частагахьа еце, вокха часташкахьа яц. ТӀаккха ширк доацилга-м хаьдда хул, АллахӀ воацача кхычунга кхайкар яха вопрос хилац хьа из. Кхы а цхьа къамаьлаш доагӀа хьа. Цудухьа дӀа аре арахьа вусе, орц эшача моттиг нийслой, хьайба доде, ког оагӀора эккхе. Цу метташка Даьла лаьшкара орц деха хьайна, йоах Дала. Хьадис достоверный да. Да, цхьа тексти цепочка даӀиф я, недостоверный я. Цхьаькха тексти цепочка недостоверный я. ТӀаккха цу тайпара ши текст Ӏа вӀашагӀтехача, достоверный хьадис оал цох. Ну, керттера ма да текст достоверный я, е дер хӀана аьлча цу текста цхьаькха цепочка хьайоагӀа достоверный йолаш. ТӀаккха ер-м достоверный дац, е хьадис даӀиф да ер яхаш хьакхувл шоана, дӀа достоверный йоацаш йола цепочка. Общий хьадис сахьихь да, достоверный да. ТӀаккха керттера фуд, е къамаьл даьр Даьла элча вий? Ва. ТӀаккха е къамаьл отрицать даьр Даьла элчанна духьалваьнна саг ва, صلى الله عليه وسلم, асхьабашта духьалваьнна ва, салафу салихьашта духьалваьнна ва, бусалба дина духьалваьнна ва. Хьафизул Баззар яхаш саг ва, хьажал, Хьафизул Баззар, имам Бухари цхьан заман чухь хинна нах ба. Имам Ахьмада ханнара волаш. Воккха хьафиз ва из. 11 тысяч долаш Муснад Баззар яха жай даьд цо. Даьла элчан къамаьл мара цхьа хӀама дац цу чу. Цхьаккха мазхӀабаш дӀадоладенна йоацаш йола зама я хьона из. Имам Ахьмада яри цхьан заман чу ва хьона уж. Хьалхашка цу чу цо фу йоах, заглавие яьй цо: «باب ما يقول إذا أصابه شيء بأرض فلاة». Аре арахьа висача, хьайна цхьа орц эшаш моттиг нийсъелча, хьа фу ала деза, Дала фу ала йоах хьога. Цига хьадис Ӏодоаладу цо, сахьихь долча Ибн Ӏаббаса йоах: «إن لله ملائكة في الأرض سوى الحفظة يكتبون ما يسقط من ورق الشجر، فإذا أصاب أحدكم عرجة أو عرجة بأرض فلاة فليناد: أعينوا عباد الله». Даьла лаьтта малейкаш да, йоах пайхамаро, нах лорабеш дола малейкаш, Ӏамал дӀаязъеш дола малейкаш доацаш, гаьна тӀара гӀа боараме дукха. Цун маӀан фуд? Чот йоацаш. Ког оагӀора иккха а шоашта цхьа хӀама нийслой, шо царга кхайкал: «Ва Даьла лаьш, орцагӀдовла сона», — ала. Именно малейкашка. Малейкашка хилча, малейкаш Даьла ма вий. Малейкаш ма сов дукха лаьтта леладаь, да, юхера нахага кхайкар санна хул хьо, яха вопрос оттадалар лу хьона. Но кертара фуд хьона, бӀаргагуш дац-кх уж Ӏадатагахь. Ӏадатагахь хьона уж бӀаргагуш мел доацаш дола зама чу гаьна да-кх уж хьона. «أعينوا عباد الله» аьлча, عباد الله яхар малейк дар, малейк доацар цхьатарра юкъ да текстагахь. ТӀаккха цу чу боагӀа уж. Кертара фуд, ер алар суннат да-кх хьона, ва Даьла лаьш, орцагӀа дов сона ала йиш я-кх хьа. ТӀаккха цу Даьла лаьшта юкъера цхьа Даьла лай белгалваьккхав Ӏа, ва Жабраил малейк, орцагӀа дала сона, ва Даьла элча, орцагӀа вала сона, Абу Бакр Сиддикъ, орцагӀа вала сона, Ӏабдулкъадир Джилани, орцагӀа вала сона. Ӏа яхари, ва Даьла лаьш, орцагӀа дала сона яхари цхьатарра да. Кертера дар фуд цига, Даьла воацача кхычунга кхайкар яхилга дац хьа из. ШарӀо ма де аьнна долаш дола, Ӏибадат хулаш дола, керастал хулаш дола, фуд ер, Дала пурам денна долаш дола, Даьла лаьшкара гӀо дехар яхилга да, Дала деха аьнна да. Ӏибадат дар гӀо дехар мишта да? ГӀо дехар Ӏибадат да, Даьла воацача кхычунга кхайка йиш яц Ӏа, оалий, юхерчоа, гаьнарчоа, малейка, цхьатарра децарий вай из дар? А хьадис достоверно ма дий. ТӀаккха цу ахӀлу сунна болчар цар заглавие ма яйий хьа, ари ара виса а виса, гӀо эшаш хиле, фу ала деза хьа, ер ала йоах хьога Дала. Цул тӀехьагӀа Хьафиз аль-ХӀайсами яхаш, Хьафиз ибн Аби Шайба яхаш ва. Имам Бухарийчун шайх а волаш, имам Ахьмада новкъост волаш, хьадис чу яздаь тхьовра аз дийца долаш да Мусаннаф ибн Аби Шайба, где-то 40 тысяч хьадис чудоагӀа цу чу. Цу чу хьадоагӀаш хьадис да 30339 номер йолаш. Заглавие яьй цо, керттера дар, баб даьд цо: «ما يدعو به الرجل إذا ضلت به منه الضالة». Заглаве чу йоах цо, хьажал, бусалба саго фу ала деза, хьайба доде, машен тормоз хьаиккха йоде, фу ала деза. Ер хьадис хьадоаладаьд цо: «إن لله ملائكة فضلا سوى الحفظة», яхаш дола, ари ара дуссе Даьла лаьтта малейкаш лел, ва Даьла лаьш, орцагӀа дала сона, аьле кхайка. ТӀаккха хьадис сахьихь да, достоверно да хьадис. Кхы «ШуӀаб аль-Иман» яхаш долаш дола жайна чу хьадоаладаьд из имам БайхӀакъийчо. Цу имам БайхӀакъийчо йоах, имам Ахьмад вар, йоах, из орц дехаш вар, йоах, ший наькъа тувлавелча. Имам Ахьмада аьлар, йоах: «حججت خمس حجج، فضللت الطريق في حجة، وكنت ماشيا، فجعلت أقول: يا عباد الله، دلوني على الطريق. قال: فلم أزل أقول ذلك حتى وقفت على الطريق». Пхизза гӀаш хьажцӀа ваха ва со, йоах имам Ахьмад. Цкъа наькъа тувлавенна ари ара ца хьевисар со. ТӀаккха хьадагадийха ер хьадис яхилга да из. Ва Даьла лаьш, дӀатӀаваккхал со наькъа тӀа, яхаш кхайкар со царга, цар се наькъа тӀа дӀатӀаваккхалца. Имам Ахьмада из даьрг бакъ да. Цу жайна чу йоах имам БайхӀакъийчо, «ШуӀаб аль-Иман», третий том, 495-я страница, 4177-й номер. Цига йоах цо, Хьакима цӀерагӀа хьадоаладу цо хьадис, да, Мухьаммад бин Исхьакъ Сакъафийчо йоах, Аба Исхьакъ аль-Къурайшийчо йоахар аьнна. Мадинате цхьа саг вар, хьал Аба Исхьакъ аль-Къурайши уже асхьабашка кхийбаь, табиӀинашка кхийбаь, салафи имам ва, Мадинате цхьа саг вар, моллагӀа шарӀангахь хьарам хӀама бӀаргадайначул тӀехьагӀа оалар цо: «أيا قبر النبي وصاحبيه، ألا يا غوثنا لو تعلمون». Ва Даьла элча, элчан ши асхьаб Абу Бакр, Ӏумар, шуга кхайк со, орцагӀ довла тхона, оалар цо постоянно. Цудухьа Хьафиз аль-ХӀайсамийчо ер хьадис хьадоаладаьд, укх хьадиса наькъаш дукха да чӀоагӀа, хьадис достоверно да, шоай хьайба доде, ког оагӀув эккхе. Цудухьа имам Бухарийчо, رحمه الله تعالى, «ماذا يقال إذا خدرت رجله» аьнна, цу тайпара заглавие «Адаб аль-Муфрада» чу къамаьл хьадоаладаьд, ког оагӀув иккхача фу ала деза. Ва Мухьаммад, орцагӀ вала сона. Хьал иштта да хьона хьадиса текст. Ва Мухьаммад, орцагӀ вала сона. Уже малейкаш доацилга хьахайт цо, значит, малейкаши, пайхамараши, овлияаши, шахӀидаши, Даьла лаьш цхьатарра ба, иштта жинашта юкъера бусалба къонахий цу чу боагӀа. ХӀана, «عباد الله» яха тексто чулоацаш дола оагӀув юкъе хул хьа. Ер-м в поддержку мара дац хьона, ер основани яц хьона. Хьадис достоверно сахьихь да хьона, на практике салафи салихьаша леладаь да. Цудухьа шки итог фу я вай? Итог я-кх вай: дийна вале, венна вале, юхе вале, гаьна вале, пайхамар дале, малейк вале, жинашта юкъера саг вале, Даьла а воацаш кхычун хӀама кара да, орцагӀвала кара да, шийгара яхар кафир ва. Юхера варе, гаьнара варе разный ва, юхерчун кара хӀама да, гаьнарчун кара хӀама дац яхачун положени опасный, ширка гаргагӀа ва. Вай ахӀлу сунна яхар юхера вар, гаьнара вар цхьатарра ва, кара хӀама дац цар. Но амма бакъда юхерчунгара санна Дала пурам денна, гаьнарчаргара орц деха, иштта оттадаьд из Дала. Царна юкъе къоастам ма бе, бусалба дина харцонна тӀа ма кхехка. Да, цхьаццаболча Ӏаламнаха яхад, дий хьона, хьарам хилча бакъахьа хет хьона. Из пӀелгаш дагалбала Ӏаламнах мара бац, из яхараш вожаш сотни ба. Фу оал цох, 1%, 1,5% аргда-кх вай, 0,5 аргда-кх вай цох. Стонена юкъера, цӀаьнчарна юкъера уж ба, и основани яц цар. ТӀаккха цар жоп хьалха мишта доаккх, боккхача Ӏаламнаха ма яхадий из, оал цхьаволча Ӏалам саго, а вожаш боккхий беций? Тысячами хьабоагӀаш ба. АллахӀа тавфикъ лолда. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.